Эһиилги Олоҥхо ыһыаҕын Дьааҥы улууһугар көрсүөҕэ. Онон быйылгыттан манна бэлэмнэнии саҕаланна. Бу сайын устата оскуола оҕолоругар олоҥхо лааҕырдара үлэлиэхтэрэ. Борулаах нэһилиэгэр аһыллыбыт лааҕыр туһунан кэлэр матырыйаалга. Дьааҥы өрүс соҕуруу өттүгэр олохсуйбут Байды аҕа ууһуттан төрүттээх Борулаах нэһилиэгэр эһиилги өрөспүүбүлүкэтээҕи Олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэнэн, Олоҥхо лааҕыра үлэтин саҕалаан эрэр. Бу лааҕырга биһиги оскуолабытын эргэн улуус оҕо сынньалаҥын дьиэтэ эмиэ бу биһиги лааҕыр үлэтигэр үрдээх элбэх үгүс үлэни ыытта. Оройуон кииниттэн Дьааҥы олоҥхотун толорооччу, эбии үөрэхтээһин уһуйааччыта Надежда Васильевна Саввинова кэлэн төрүт Дьааҥы олоҥхото уратытын, ырыата-тойуга сөптөөхтүк толорулларын оҕолорго үөрэтэр. Биһиги лааҕырбыт сүрүн сыала-соруга диэн талааннаах оҕолору иитэн-үөрэтэн таһаарыы, ону таһынан Дьааҥы фольклорун ураты толоруллуутугар үөрэтии уонна үйэтитии буолар. Ол курдук биһиги бу улууспут нэһилиэктэриттэн уопсайа 22 оҕо кэлэн дьарыктана сылдьар. Боруулаах орто оскуолатыгар Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан быйыл саҥа специалист кэлэн, музыка учууталынан ситиһиилээхтик үлэлээн эрэр. Ксения Михайловна чуолаан фольклор эйгэтигэр дьарыктыыр, эһиилги тэрээһиҥҥэ бэлэмнээх буолар туһугар сыратын уурар. Мин бастакы кылаастан олоҥхо дьарыктанабын. Учуутал Новгородова Марина Егоровна уһуйбута. Улуустарга буолар араас күрэх олоҥхо күрэхтэригэр ситиилээхтик кыттабын. Бу лааҕырга фольклор араас жанрдарын толорорго үөрэнним. Олоҥхо лааҕырын үлэтин көрдөххө, эһиил былааннаммыт Олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэнии үлэтэ тэтимнээхтик бара турар. Эр сүрэхтээх эр бэрдэ бухатыыры, кэскиллээн укуо сүрэҕинэн сөбүлээн, кэргэн буоларга кэмчиэрийбэккэ сөбүлэстэ. Кэрэмээн оҕолорбут, өлбөт уйгубуйаҥ уйатыгар олоруҥ, уҥулуот уоттоттуҥ, киһи буолан килэйиҥ, саха буолан саргыланыҥ, төрүүр оҕону төлкөлөөҥ, иэримэ дьиэни иччилээҥ. Сонуннарга анаан Дьааҥы улууһуттан Анна Рожина.